Halo teman-teman, ketemu lagi. Kali ini kita mau membahas mengenai propaganda rumpun Melayu. Seperti yang kita ketahui, Malaysia mempunyai konsep alam Melayu yang kontroversial itu. Konsep ini diajarkan di sekolah. Namun bagi orang Indonesia, konsep ini sangat ngada-ngada. Kenapa mengada-ngada? Karena ilusi itu berdasarkan situasi masa lalu, yakni sebelum penjajahan. Padahal keadaannya sudah berubah. Negara-negara di Asia Tenggara sudah lama merdeka. Konsep ini berdasarkan ras Melayu dan bahasa Melayu. Padahal ras Melayu secara ilmiah tidak ada. Adapun bahasa Melayu di Malaysia sendiri tampaknya tidak dihargai dan sudah hampir punah. Yang kini berkembang dan semakin diakui dunia adalah bahasa Indonesia. Bahasa Melayu dan bahasa Indonesia amat berbeda. Bahasa Melayu masih kuno. Adapun bahasa Indonesia sangat modern. Kosakatanya juga jauh lebih banyak. Lalu, apa maksud konsep alam Melayu atau rumpun Melayu itu? Ternyata memang ada maunya guys. Berikut video yang berisi pernyataan Presiden Ikatan Muslim Malaysia atau ISMA, Ustadz Muhammad Fauzi Asmuni. Saat itu beliau masih menjadi wakil ISMA. Yuk langsung aja kita simak videonya ya. Jadi di situ sebenarnya kan walaupun kita kata tentera British telah keluar dan Jepun telah keluar sebelumnya, tetapi sebenarnya masih lagi ada tinggalan-tinggalan yang menyebabkan kita masih lagi terikat, sama ada dari segi budaya, sama ada dari segi ekonomi bisnes, sama ada dari segi segala benda. Sebab apa? Sebab bila British datang dan dia keluar, dia sebenarnya dia meninggalkan banyak benda di negara kita ni. Dia meninggalkan, minta maaf saya sebut mungkin sensitif, dia meninggalkan kaum-kaum yang sebelumnya bukan asalnya di sini, duduk di sini. China dan India akhirnya duduk di sini dan kita dah jadi satu negara yang lain daripada rupa paras yang sebenar. Kuasa sultan kan yang asalnya kuasa mutlak ditukar kepada, saya sebutkan perubahan ni, negatif positif itu kita bincangkan kemudian, daripada suatu kuasa mutlak kepada raja berperlembagaan. Kemudian negara kita bertukar kepada negara demokrasi. Dan kemudian dari segi kekayaan juga akhirnya teragih dalam bentuk yang tertentu. Jadi dan itu berterusan sampailah sekarang. Jadi apa yang berlaku sekarang sebenarnya adalah merupakan satu suasana yang berbeza dengan keadaan sebelum daripada kita dijajah. Jadi di sini adakah kita kan sudah menjadi negara yang balik kepada keadaan yang asal? Jawapannya tidak pada saya. Tetapi adakah kita merdeka dengan arti kata sebenar? Pada saya juga sebenarnya itu pun boleh diperdebatkan. Kerana apa? Kerana sebahagian daripada pimpinan kita, terutamanya orang Islam itu sendiri dan orang Melayu itu sendiri, sebenarnya seolah-olah masih terikat dengan banyak benda. Kan, terikat dengan banyak benda dan seolah-olah macam dikekang untuk kan untuk apa? Ataupun terhalang daripada melaksanakan kehendak-kehendak yang kita anggap sebagai kehendak-kehendak umat Islam itu sendiri. Video ini merupakan refleksi terhadap kemerdekaan Malaysia guys. Tepatnya pada tahun 2020 lalu. Tampaknya Ustadz Fauzi Asmuni belum puas terhadap keadaan Malaysia. Padahal kaum Melayu di sana selama ini sudah mendapatkan keistimewaan. Nah, apa sebenarnya yang diinginkan oleh beliau? Langsung aja kita simak berikut videonya ya guys. Apakah gambaran yang sepatutnya kita impikan? Ya. Saya kalau pada saya lah, saya rasa kita kena balik semula zaman dulu. Saya bukan nostalgia sangat sebenarnya, tapi sebenarnya memang itulah, kalau kita faham Islam pun maknanya Islam minta kita balik kan kepada satu kuasa Islam yang besar, yang berdaulat kan. Dan dulu kita pernah memiliki semua tu, yang pernah kita sebut sebagai alam Nusantara kan. Kalau kita jangan kecilkan kepada Malaysia saja kan, maknanya Malaysia, Indonesia, Singapura kan, Brunei, Thailand kan, Filipina kan, dan semua itu termasuklah Kemboja, Vietnam dan seumpamanya adalah merupakan satu rumpun dan satu bumi yang bersatu. Kita tengok macam contoh China. China dia satu negara dia kan, dia bukan makin kecil, dia makin besar dia lah kan. India satu negara lagi kan, walaupun dia terpecah sikit kepada Bangladesh, kepada Pakistan, tapi India besar tu masih India lagi. Tapi bila kita pula datang penjajah Spanyol, datang penjajah Portugal, datang British, datang Belanda, Jepun sekejap, akhirnya kita terpecah kan, entah berapa pecahan kan, entah berapa pecahan kita sekarang ni. Jadi Malaysia satu, Indonesia satu, itu ini apa semua. Jadi sepatutnya kita berfikir ke arah satu, nak mendaulatkan Islam di satu rantau yang begitu besar, yang mana bahasanya sama, budayanya sama,
cara berpakaian pun lebih kurang sama, cara berfikir pun sebenarnya lebih kurang sama, dan istilah-istilah yang digunakan juga sama. Jadi kalau sekiranya pemimpin negara kita mempunyai satu cara fikir yang seumpama itu, saya rasa kita boleh maju ke depan. Sebab bila saya pergi ke Turki, dalam kepala Erdogan ni sebenarnya antara benda yang kuat difikirkan oleh Erdogan bukan Turki, tapi adalah rumpun Turki. Dan sebab tu di Turki dia buat satu rumah yang menggabungkan Turki sekarang lah, Turkistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan dan seumpamanya digabungkan sekali dan dipromosikan sebagai bangsa Turki. Dan sebab apa? Sebab himpunan itu sebenarnya memberikan satu kekuatan. Dan kita pun sepatutnya kita berfikir ke arah itu. Dan cuba bayangkan kalau sekiranya kita orang Malaysia ni 30 juta, masuk Indonesia lagi 50-60 juta, Indonesia 270. Kalau kita ambil separuh pun, sebenarnya kita dah mempunyai satu kekuatan yang cukup besar. Dan kalau sekiranya kita bergabung, kan mana kekayaan di Kalimantan, kuasa politik, kuasa ekonomi, jadi semuanya itu akhirnya kita boleh menjadi satu kuasa sebesar kuasa zaman dahulu. Jadi kita mesti berfikir ke arah itu. Kan? Mesti berfikir ke arah itu. Itulah teman-teman pandangan Ustadz Fauji Asmuni. Kini menjadi agak jelas tujuan dibalik rumpun Melayu. Tentu saja sebagian besar orang Indonesia akan menolak keinginan seperti itu. Indonesia adalah negara besar yang berprinsip Bhinneka Tunggal Ika. Kita tidak menonjolkan suku atau ras dan agama tertentu. Makasih ya guys sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat ya. Dan sampai jumpa lagi.